Góðan daginn, Gunnar heiti ég og kem hérna frá Kolaportinu. Kolaportið var stofnað 8. apríl 89 og því var fundið staður innandyra vegna íslensk veðurfars. Markaðurinn sló strax í gegn og vinsældir markaðurinn sem hefur stóraukist með árunum. Fljótlega kom í ljós að hérna, bílastæðahúsið sem við vorum í fyrst var úr lítið og óþrif sem að fylgdi því að vera að voru bílar hérna virkadaga. Þannig að við flytjum í núverandi húsnæði 1994 og við erum stolt af því að við erum einn vinsælasti staðurinn sem að heimsóttur er hérna hér á landi og sennilega er ástæðan fyrir því sú fjölbreytni sem að hérna, markaðurinn býður upp á. Vörurnar eru margvíslegar og hérna, afgreiðslufólkið einnig. Sumir eru þarna bara í fullum rekstri, sem eru með þetta sem hlutastarf og fjölmargir sem koma og stoppa og eru bara að selja stóð úr geymslunni sinni bara fyrir einn dag eða eina helgi. Nú bændur eru til dæmis að rækta kartöflur og selja sjálfur niður frá. Og hérna, heilsölur koma og eru með lagarhreinsun og veslanir eignir. Þetta er mjög lífandi markar. Þarna hittur bóndan sem að rækta kartöflurnar sjálfur og þarna hittur úr þetta að ræða við fólk en ekki frystikistur eins og við segjum með matvælin. Þú færi þarna beint í æð þegar þetta vesla við hérna sölufólkið. Nú, við erum ákallega vinsæll ferðamannastaður og til okkar kemur alltaf auðvitað meiri og meiri ferðamannastraumur og við erum mjög vinsæll í umfjöllunum erlendra fjölmiðla. Það má til dæmis taka dæmi að CNN er að koma hérna í nóvember og er með þátt sem heitir CNN Go sem að fjallar Reykjavík. Þeir ætla að verja drjúgum hluta af þættinu sínum Reykjavík í Kolaportinu. Vegna þess að samkvæmt heimildum CNN að þá er Kolaportið einn áhugaverðasti staðurinn í Reykjavík fyrir ferðamenn. Nú, margir kaupmenn hafa byrjað sinn verslunarekstur í Kolaportinu. Þetta er náttúrulega frábær skóli fyrir þá sem að vilja byrja. Með litlum tilkostnaði er þetta að leigja sér sölubás, gerast verslunarstjóri og hérna, komast að því hvað, hérna, hvað hentar og hvað ekki og hvað kunnin vill. Og svo er þetta að hérna, hafa sumir seinna með nýsið það tækifæri og opna verslanir annar staðar og jafnvel fleiri en eina. Í sem stystu máli þá er rekstur Kolaportsins tiltölulega einfaldur. Við rauninni leigjum húsnæðið af ríkinu og endurleigjum svo bara í smáum einingum. Og svo bara velur fólk hvað vill margar einingar, hversu stórir þeir vilja vera og geta þar að leiðandi stækkað og minnkað eftir hérna burði og getu og hérna og hagræði. Við höfum alltaf lagt mikla og ríka áherslu að hafa reksturinn tiltölulega lítinn, bæði til að hafa reksturinn sem einfaldastan og auðvitað að lækka rekstrakostnað. Við höfum verið það heppin að okkar rekstur fellur vel undir tækninýjungar sem að hafa komið undanfarin ár, sem að hjálpa okkur mikið til að einfalda reksturinn, lækka rekstrakostnaðinn, til dæmis tilkoma internetsins, pantanir og sölubásum og annað, þetta fer allt orðið gegnum netið og þar alveg endur við geta lækka kostnaðan okkar gríðulega. Ég er því alltaf mjög, ég hlakka alltaf til að það er ekki mjög ný útgáfa tók. Ég er alltaf að bíða eftir því að
hvað felst í nýrri útgáfa sem að einfaldar vinnuna mína og hugsanlega getið það hagrætt í hérna reksturinn. Nú, það eitt af því sem fer mest í taugarnar á mér við bókhaldsfæslur tvíverknaður. Núna það auðvitað þannig að nánast öll bókhaldsgögn eiga rafrænan uppruna. Það einhver sem að situr við tölvu, prentar út reikning, sendir mér hann. Mér finnst bara tvíverknaður að hvort sem það eru þessi reikningar að annað ef ég að fer inn í eitthvað kerfi eða eitthvað og ég að prenta út rafræn gögn til þess eins að handskráðu þau aftur inn til að gera þau rafræn á ný. Og ég auðvitað bara mannlegur, geri á og til einhverjar villur og eftir því sem að mannsöndi kemur meira nálægt bókhaldsskráningu þá eykur þau þetta líkurnar á villum. Fyrsta skrefið okkar rauninni af rafrænu kerfi innheimtu kerfi sem það tók býður upp á. Það ákaflega vel heppnað. Ég þarf bara einu sinni að stilla það að viðkomandi sé í hérna innheimtu kerfi, hvað hann hefur langa gjaldfrest og hvernig hérna innheimtan er. Svo þær ekki að hugsa það meir. Það bara sjálfvirkt. Svo þegar að ég að lesa inn greiðslur, þá sækir það bara beint frá neðurbankanum. Það kemur beint inn í, já, ég reyndi að vista á harðardrifi og svo lesið inn í tók, en það fer bara beint inn í dagbók, flokkast á rétta reikningslykla. Reynir það eina sem ég þarf að gera bara Ctrl-T, tjekka að lista uppfæra. Og þetta gríðalegur tímasparnaður. Það mjög algengt að hérna maður að taka sko, margar greiðslur inn í einu. Jafnvel þó að það séu fáar, þá er þetta svo lítil vinna að það marg borgar sig. Oft til dæmis einhverjur að greiða eftir ein daga, kannski trassa eða gleyma að borga reikninginu réttum tíma og borga kannski einum tveim dögum síðar, dráttarvextir kannski 50 krónur, 100 krónur. Þá þarf ég að fara að reikna hérna dráttarvexti og færa inn fjármagnstekjuskatt fyrir einhverja hérna tíkalla. Það borgar sig alltaf að gera það þegar kerfi getur gert það fyrir þig. Nú útgáfa reikningum. Við höfum þess að tvenns konar viðskiptamenn þegar umræða útgáfa reikninga. Annars vegar þeir sem að koma og stoppa og eru bara í einn dag, eina helgi og svo þeir sem að eru margar vikur og margar mánuði jafnvel ár í senn. Og þetta sagt, virka þannig að þeir sem að eru að stoppa stutt við einn dag eina helgi, þeir panta sölubásun á netinu, greiðan fyrirfram og fáum leiður rafræna kvittun. Við höfum þann háttinn á að þeir fá fullgildan reikning, útprentan, afhendan á staðnum. Nú, ástæðan fyrir því að þeir eru ekki að fá rafræna reikninga þeir sem eru bara einn dag eða eina helgi. Er fyrst og fremst svo að það vesen að stilla hérna ef þú ert að fara í uppsetningu á hverjum einasta viðskiptamanni, afrita einhvern XML kóða og hérna peista hann inn í einhvern glugga og haka við að það sé. Það sem allt í lagi fyrir þá sem ég gerir reikninga oft á viðkomandi viðskiptamann, þá er það allt í lagi, en þegar ég er að gera marga reikninga á einhverju sem stoppar bara stutt, þá bara finnst mér að ekki taka því. Það er það, ég gerir alltaf þannig þegar ég býti nýjan viðskiptamann, en ég vel þetta bara nýr frá þjóðskrá, þá
fljótlegt að búa til viðskiptamanninn og gera reikninginn. Það væri mjög gott því hérna hjá Tók að það væri bara hægt að haka við. Bara rafrænt reikningur, bara leiða að gera nýr frá þjóðskrá og þá væri bara eitthvað sjálfgefið XML gildi sem að hérna ég gæti þess að valið á milli ef ég með marga ef það eru marga deildir eða annað og maður vill hafa það er meira en einn XML kóði sem maður býr þarna baki. Flestu myndu væntanlega hafa flest lítil fyrirtæki myndu væntanlega hafa bara einn og þá bara sjálfgefið gildi það er algengasta gildi sem þú velur. Þá þarf bara eitt hak og þá er mikill munur að gera rafræna reikninga þannig. Nú annað sem að rafrænt reikningur sem er sendur og birtir þá væntanlega bara í heimabanka viðkomandi. Þá er að gerna þannig að einhver pantar á netinu og er búinn að borga allt það en svo mætir hann á staðinn og hann skiptir skoðun, hann vill breyta einhverju og allt í góðu með það. Og þá er kannski myndast einhver mismunur og ég þarf kannski að rukka viðkomandi. Og þá snýst þetta svolítið trúverðuleika. Það er erfitt fyrir mig að rukka einhvern, segjum, herru, hérna greiddu mér hérna í peningum og reikningurinn hann er í heimabankanum. Þú verður bara að trúa því. Nú rafrænir reikningar eru klárlega framtíðin. Ég fylgst svolítið með hérna umfjöllun fjársýslu ríkisins. Þeir eru náttúrulega sennilega stærsti kaupandi á Íslandi á vörum og þjónustu. Og það sem sagt stefna fjársýslunar að allir reikningar til stofnana verði að vera rafrænir. Það komi upp einhver tímapunktur þar sem við segja bara við tökum ekki við reikningunum nema séu rafrænir. Og þeir sjá náttúrulega augljósan hag í því að hérna hafa rafræna reikninga. Þetta er náttúrulega gríðarlegur vinnusparnaður og í dag er þannig þú sendir kannski reikning til einhverra stofnunar, hún þarf að fara eitthvað samþykktar ferli og svo er það sent áfram til fjársýslunar. Þú ert alltaf að fara með eitthvað blað á milli húsa og annað. Náttúrulega mjög auðveld rök að sannfæra fólk að þeir verða að vera rafrænir reikningar. Þannig að það er ágætt bara að kynna sér þessar rafrænar reikningar bara sem fyrst, þannig að maður sé tilbúin þegar að þessum tímapunkti kemur. Það hlýtur að vera vegna þess að við erum að herma eftir danska ríkinu. Fjársýsla ríkisins tekur þá hérna sem fyrirmynd. Þeir taka eingöngu við rafrænar reikningum og það er langt síðan að þeir byrjuðu á því, 2005. Og Danmörku til dæmis skattkort rafræn. Það er ekki að hérna, hlaupa á milli, hérna, fá okkur að stimpla, þú ert að fara á milli eða skipta vinnustæði. Kosti rafrænna reikninga eru miklu fleiri en hérna, en hérna, helstu kostirnir eru þetta þessir, fækka villum. Það getur verið náttúrulega stundum fylgið því bara gríðalegu tími og kostnaður í að leita uppi villur. Maður veitur henni aldrei fyrir fram hvað það mun taka langa tíma. Reikningurinn, af því hann er rafrænn og þá birtist hann auðvitað bara leið og reikningurinn er komin. Þá er bara reikningurinn komin hérna rafrænt hann að viðkomandi getur þá sótt hann eða þá hann birtist strax í netbanka viðkomandi fyrirtækis. Og því er þetta innnefnda fyrr. Reikningar týnast ekki, það er, ég veit ekki hvað oft sem að ég þarf að endurprenta reikninga og senda hann hvort í pósti eða í tölvupósti vegna þess að menn týna reikningum. Við erum með erbjabirtingu sem kalla rafrænt reikningu, það er sem sagt það er það sem skeytamiðlunum býður upp á, það er auka hérna fítust, þá birtist reikningurinn í netbanka. Þetta er þá klárlega kostur fyrir hérna til dæmis þá einstaklinga og náttúrulega sjálfsögðu þau fyrirtæki sem geta ekki tekið á móti rafrænum reikningu beint inn í bókhaldskerfið sitt.
senda rafræna reikning miklu, miklu ódýrara heldur en að senda í pósti. Fyrir það er áreiðanlegra. Og það er ekkert að kenna póstinum að hann hafi týnst, þeir hafi týnt reikningum eða neitt slíkt. Eða hann lent á rangri deild eða einhver rangur maður tók við honum og við ekki hvort þið kannistu það stundum þegar maður að senda reikninga að það er rosalega fyrirmæli hvernig þá að skrif út reikningin hvaða leiðbeiningar að vera til að komist á réttan stað þá náttúrulega að gera neinar á að gera því með rafræna reikninga. Auðvitað það náttúrulega umhverfisvænt, þá þarf aldrei að prenta út eitt einasta blað og ég býði það bara spenntur því að geta móttekið rafræna reikninga beint inn í tók. Það mun náttúrulega einfalda allar bókhaldsafstemmingar til muna og gera lífið mitt einfaldara og býður upp á töluverða hagræðingu. Reynslan af notkun rafrænna reikninga er mjög góð. Skeytamiðlunin, hún gengur bara snurðulegt fyrir sig. Ég þarf reyna ekkert að hugsa hana. Það þannig þegar ég gef út rafrænan reikning í staðan fyrir að ég prenta, þá breytist hnappurinn yfir í sendareikning. Smella bara hann, ég þarf ekki að hugsa neitt meir. Ég þarf ekkert að opna eitthvað annað og senda inn í netbanka en neitt. Það bara smella á sendareikning. Og vinnuhagræðið gríðalegt. Við höfum geta fækkað starfsfólki og gera þetta bókhaldsvinnuna miklu skemmtilegri og einfaldari. Og ég hef með eina hugmynd. Væri ekki hægt að búa til dæmis til eitthvað app eða eitthvað sem að almennir notendur, einstaklingar geta haft, þannig að þeir geta fengið reikninga til dæmis bara í símann sinn. Og þá væri það hægt að hafa það þannig að leiðu ég bara bý til reikning, þá birtist hann í snjallsíma viðkomandi og hægt að tengja þetta við bókhaldskerfið og annað. Einstaklingurinn getur þá bara haldið utan alla reikningu á einu stað, yfirleitt er þannig að einstaklingar hafa yfirleitt ekki áhuga á reikningum með kvittunum, en finnst þetta leiðilegt ef eitthvað kemur upp á vegna þess að reikningar eru ígildi í ábyrgðaskýrtana yfirleitt og þar að ég gera þannig að það myndi leysa þennan vanda sem að ég var að tala um trúveruleika þegar ég að selja einstaklingi. En ég geti sagt við hann, heyrðu, ég búin að búin reikninga á því að hann er rafrænn. Hann birtist ekki starf annars að hann birtist í síma og viðkomandi. Yfirleitt mönnum kannski alveg sama reikningin að þeir vilja sjá að upphæðin stemmir við það sem eru að greiða. Það er einu eina sem það skiptir hann máli. Og ég hlakka, eins og ég sagði á hann, hlakka til að geta tekið við rafrænum reikningum beint í tók og gert lífið mitt skemmtilegra. Takk fyrir.